Региондағы чиит устар чемпионатынаң палғалыстыра Ағбандағы чурт хони техникумында тегілек стол ирткен. Анда правительство кізілері, устағ-пастағлар паза тоғыс пирҷең пірігістер араласханнар. Техникумны тоосхан чииттер істеніс рыногында пасхазынаң халбас ӱчӱн оларға турыстығ пілістер пирердеңер чоох парған. Ағаа хоза халғанҷы туста ӱгредіг киреенде асхынах нимес алызығлар пол парғаннар. Ідӧк саннығ экономикаа кірердеңер, аның ӱчӱн хайдағ хоза тоғыстар апарардаңар сағыс кӧрістерінең ӱлескеннер. Россия президентінің чахиинаң 25 чылға теере ӱгредіг оңдайлары алыстырылар. Чемпионат прай пис кӧрімде апарылған. Полғанында ла пис алтылар кізі араласхан. Оларның аразында тимір хабыстырҷаң устарға ӱгренчеткен пис оол постарының устарын сынааннар. Марығ араласчыларына 18 час аразына читі модуль тимнеп саларға киректелген. Мында тоғыс холдаң, полуавтоматча, порошоктаң паза даа пасха оңдайнаң толдырылча. Аннаңар пір ле модульны тимнепчетсе, оларны прайзын даа тузаланарға килісче. Ӧӧні тоғысты орта паза сіліг кӧрімнең толдыр саларға кирек. Марығда ідӧк ағастаң тоғынчатхан чииттер араласханнар. Оларға пӱӱл олаңай нимес кӧрімніг одырчых ит саларға 3 кӱн пирілген. Мында ідӧк тоғысты арығ паза иптіг толдырарға киректелген. Ікінҷі пӧлікте тізең пу ох техникумда столярға ӱгренчеткен пис оол хайынған. Олар Адай уязын идіп маң чоохтанғаннар. Адай будказына. Паза аның соонаң олар Адай уязын идерлер ідӧк ле, прай ол обшитый полбас, ол просто каркас полар. Вот олар, ниме, 3 кӱнге аны прай идібізерге киректер. Ну и халғанҷызын олар идібізерге киректер, ниме, іскі петляларын, врезка замка идібізерге киректер олар. Чиит профессионаллар марығда ідӧк араласханнар сантехник полар студенттер. Ӱс кізі Хара Тастаң, чарымы Ағбаннаң. Оларға 3 кӱн аразына канализацияны, чылығ паза суғ пирер оңдайларны ит саларға киректелген. Ідӧк чурт хониинда тоғынҷаң чииттер араласханнар. Студенттерге марығ тузында суғ паза чылығ пирер оңдайларның проектін тимнирге киректелген. Марығ соонда олар чарғыҷыларға сын оңдайда хайди тоғынчатханын кӧзіт пирерлер. Чыл сай региондағы чемпионаттың чиңісчілері Россия синінде марығлазып, посты хомай нимес кӧзіт пирчелер. Ирткен чылда пістің пастағы орын алған ол, ниме, Северная Осетияда чӧрген, национальный финалзар алдыра. Анда ол хомай позын кӧзітпеен, читінҷі орын ап алған, но мин сағынчам, ол хомай нимес. Пастағызына чӧргебіс андағ марығларға. Пу чыл ідӧк сағынчабыс пар килерге. Ну, ниме, сағынчам, кӧмес ӱзебіс, уже опыт кӧмес пар. Марығда араласхан студенттер постарынаң хада ӱгренчеткен чииттернең пір пасха пӧзік пол парчалар. Оларның устары кӧдіріл парча. Ағаа хоза оларға паспорт профессионала пирілче. Анзы оларға тоғыс ниик таап аларға полысча. Антонина Томачакова, Антон Новожилов, хабарларға.